Galician. Asturian. Galician is a Western Ibero-Romance language that evolved from medieval Galician Portuguese, sharing a rich literary tradition with Portuguese before diverging under the influence of Castilian Spanish. Spoken today by over 2 million people, mainly in Galicia and neighboring regions of Spain. It has faced centuries of decline due to political marginalization, especially after Galicia's absorption into the Crown of Castile and during Franco's dictatorship. The 19th century Rexurdimento revived Galician as a literary language, but generational language loss and social stigma continue to threaten its vitality despite its co-official status in Galicia today. The RAG norm, used officially in Galicia, is a standardized form of Galician developed by the Real Academia Galega, with spelling and vocabulary influenced by Spanish to distinguish Galician as a separate language within Spain. In contrast, the AGAL norm, promoted by the Asociación Galega de Lingua, follows a reintegrationist approach that aligns Galician orthography and grammar more closely with Portuguese, viewing Galician as a variety of the broader Portuguese language. Asturian, or Asturiano, also called Bable, is a Romance language of the Asturo-Leonese group spoken in the Principality of Asturias in northern Spain. It descends from the Latin of the Old Kingdom of Asturias, and is closely related to Leonese and to Mirandese, spoken in Portugal. Estimates vary, but it is commonly cited as having around 100,000 native speakers, and roughly 450,000 second language speakers, though some surveys put the number who speak it considerably higher. UNESCO classifies it as endangered. It is not a co-official language of Spain, but holds protected status within Asturias, with its own standardizing body, the Academia de la Lengua Asturiana, and an active literary and revival movement. It varies across Western, Central, and Eastern dialects. Many people speak it alongside Castilian Spanish, frequently blending the two in a mixed register known as Amestao. The language gives Asturian identity much of its distinctive vocabulary, words like lingua, gaita, sidra, and fabada that recur throughout the region's culture. Un, dos, tres, cuatro, cinco, seis, siete, ocho, nueve, dez. 10. As carrizas adoitaban facer o niño no alprende do coche. Unha vez as dúas máis vellas saíron voando, querían conseguir algo para alimentar as crías, e deixaron as pequenas oíñas. El cerricu solía tener el ñeru na cochera. Un día, dambos padres marcharon esnalando, pues querían conseguir daqué de comer para la nación, y deixaron a los pequeños solos de acecho. Despois dun pouco, o papá Carriza volveu para a casa. Que aconteceu aquí? Dixo. Quen vos fixo mal, crianzas? Estades moi asustadas? Después dun rato, pa Cerrico volve a casa. ¿Qué sucedió aquí? Diz. ¿Quién vos mancó, neños? ¿Tais tos apavoriaos? Ai, papá, dixeron. Un home do unto xigante acaba de vir. Parecía tan feroz e horrível. Fitou o noso niño cos seus ollos grandes, iso foi o que tanto nos asustou. Ai, pa, dicen. Pasó pequí agora mesmo un rapeus comunal. Tenía un aspecto tan feroz e horrible. Arremeliábanos los huellones nel ñeru. Abavoriónos mucho. Entendo, dixo o papá Carriza. Para onde foi? Pois, dixeron. Foi por aí abaixo. Ya veo, diz pa Cerrico. Pau foi. Bono, dicen. Foi pende baixo. Esperad aquí, dixo o papá Carriza. Vou ir atrás del. Non vos preocupedes, crianzas. Vou apañalo. E vou na súa procura. Cando virou na curva, era o león o que estaba a andar por ali. Esperai aquí, diz pa Cerrico, voi tres deli. Non vos esmolecer, neños. Voy a trapialo. Darreo sales nalando tres deli. Cuando degola la esquina, y el león el que anda caminando peí. Mais a Carriza non tiña medo. Pousou no lombo do león e comezou a recriminalo. Que te fai vir pola miña casa? Dixo. E aterrorizar as miñas crianzas. Mas el Cerrico nun tas medrentao. Posa sobre el león y a pienza a regañalo. ¿Qué pintes tú viniendo a mi casa? Diz. Y apavoreando a los míos fíos. O león non fixo caso ningún e continuou a camiñar. Iso fixo que o pequeno falabarato o acusase aínda máis ferozmente. Non tes nada que facer ali, escóitame ben. El león non lle fai caso e sigue caminando.
Eso fai que el pequeño bocallón lo sermonie aínda con maior ferocidade. Dígote que non pintes na aí. E como volvas, dixo, vas ver. Non quero ter o que facer, dixo, e levantou unha das patas. Mais parto cholombo coa pata nun tris. E si tornes, diz. Bueno, entós vas ver lo que lle bono. Un par de veces que non quiero facelo, diz. E finalmente levanta unha deles piernes. Pero frayábate el costazo cola pierna nun segundo. Entón voou de volta para o niño. Xa pasou, crianzas, dixo. Dei unha boa lección. Non vai volver máis. Depués, esnala de vuelta a Ñeru. Ya ta neños, diz. De prendía esi unha lección. Non torna más.